Брать. Доктор, ковёр Б. Врач соревнований на ковёр Б. Подойдите, пожалуйста. Что, спортсмен? Боксёр. Борец. Боксёр? Я боксёр. Челлендж ковёр А. Атака была с коленей, 2-2. Челлендж вернут. Челлендж вернут. 3-2. 3-2. 2-3. 2-3. На ковре А в упорной борьбе победил Болдунов Владимир, Иркутская область. На ковёр А.